Landspítali hefur fengið að gjöf 140.000 sýnatökupinna og 17 gjörgæslu öndunarvélar. Þetta þýðir að spítalinn getur ráðið við svartsýnustu spár fjölda COVID-sjúklinga í öndunarvél, 27 í einu. Tvöfalt neyðarástand ríkir hjá einkareknum fjölmiðlum, segir fréttastjóri Stöðvar 2. Á sama tíma og eftirspurn aukist, dragist tekjur saman 10%. Bæjarstjórinn í Reykjanesbæ segir að aldrei áður hafi mælst annað eins atvinnuleysi en þar stefnir í að fjórði hver maður verði án vinnu. Þingmaður segir aðgerðir stjórnvalda miðast við karlastörf. Þriðjungur dauðsfalla vegna COVID-19 í Ástralíu rakinn til farþega á skemmtiferðaskipi sem komu í landi í Sydney fyrir 3 vikum. Lögreglan rannsakar málið en bann við komu skemmtiferðaskipa var þá í gildi. Rússar hafa fordæmt yfirvöld í Prag fyrir að fjarlægja áratuga gamla styttu af sovéskum hershöfðingja. Tékkar segja að það gert vegna óeirða og skemmdarverka. Gott kvöld. Landspítali hefur fengið að gjöf 17 nýjar gjörgæslu öndunarvélar og 140.000 sýnatökupinna. Koronaveiru faraldurinn á hægri niðurleið hérlendis en aðgerðir til að hefta útbreiðslu hans verða nauðsynlegar mun lengur. Engum höftum verður aflétt fyrir í fyrsta lagi eftir 4. maí. 32 ný tilfelli greindust í gær. 4,5% sýna hjá Landspítala voru jákvæð en 0,2% hjá Íslenskri erðagreiningu. Langflestir sem greindust í gær búa á höfuðborgarsvæðinu. Þriðja daginn í röð batnar fleirum af sjúkdómnum en greinast með hann. Faraldurinn áfram að fara niður á við, hægt og bítandi. Hann gengur ekki eins hratt niður eins og hann vex. Sem þýðir það að við þurfum áfram að beita þessum aðgerðum sem við höfum verið að beita til að koma í veg fyrir frekari smit og frekari útbreiðslu. Hvernig hömlum verður aflétt verður kynnt eftir páska? Þetta verður gert í einhverju skrefum og fyrsta skref verður ekki fyrir 4. maí, það er alveg ljóst. 11 á gjörgæslu með COVID, þar af 2 á sjúkrahúsinu á Akureyri. 8 í öndunarvél, 1 þeirra á Akureyri. Landspítali hefur fengið að gjöf 17 gjörgæslu öndunarvélar, 140.000 sýnatökupinna og hlífðarfatnað fyrir starfsfólk frá 14 íslenskum fyrirtækjum sem vilja ekki láta nafn síns getið. Gjöfin er meira en 100 milljóna króna virði. Á bak við gjöfina veit ég að það er þrotlaus vinna, mjög mikil útsjónarsemi og harfylgi við það að koma þessum búnaði til landsins. Enda eru öll ríki í kapphlaupi þessar vörur. Þetta þýðir að spítalinn getur ráðið við svartsýnustu spárum fjölda sjúklinga í öndunarvél. Að við séum með vélar, húsnæði og mannskap til að sinna minnstósti 27 einstaklingum á gjörgæslu með COVID-veikindi. 54 eru með sjúkdóminn á Vestfjörðum og meira en 300 eru í sóttkví. Langflestir á Ísafirði og í Bolungarvík, þar sem næstum þriðjungur íbúa er í sóttkví eða einangrun. Á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík eru 4 af 10 heimilismönnum með sjúkdóminn og hinir 6 í sóttkví. Einn er látinn. 3 vestfirðingar er á sjúkrahúsi, 1 á Ísafirði og 2 á Akureyri. Annar þeirra er á gjörgæslu. Það ætlum við að fara vestur á Ísafjörð. Gylfi Ólafsson, forstjóri Heilbrigðisstofnunar Vestfjarða. Smit breiddist hratt út í Bolungarvík en það eru engin ný tilfelli síðastliðin sólarhring. Hefur tekist að ná tökum á faraldrinum þarna? Já, það virðist vera. Það eru bæði harðari aðgerðir hér og heldur en er á landsvísu og smitrækningin virðist hafa gengið ágætlega og fólk virðist hafa farið eftir tilmælum um sóttkví og einangrun og svo framvegis. Þannig að já, við virðumst vera að ná tökum á þessu bæði í samfélaginu en líka inn á hjúkrunarheimilinu Bergi þar sem að við fengum smitinn fyrir nokkrum dögum síðan og höfum verið að vinna úr þeirri stöðu síðan þá. Það eru greind 54 smit á Vestfjörðum. Þetta gerðist allt mjög hratt. Já, mjög hratt og fyrir svona 2 vikum síðan þá var meira að segja umræða það að þetta gerðist kannski aðeins of hægt en það virðist svo sannarlega ekki vera og þetta kom svona öllum á óvörum svo þegar þetta gerðist og gerðist með hvelli akkur þar sem að síst skildi inn á hjúkrunarheimili þannig að ég vona að það sé víti okkur öllum landsmönnum til varnaðar að sofna ekki á verðinum heldur muna að þetta getur skotið upp kollinum hvar sem er. Og þetta hefur auðvitað haft gríðarlega áhrif á allt samfélagið á Vestfjörðum? Já, heldur betur og
nú eru bæði heilbrigðisstarfsfólk og almenningur allur að reyna að rekja sig í gegnum söguþráðinn og velta fyrir sér hvað gerðist og hvað hefði mátt gera betur og svo framvegis. Ég hef aðeins verið að tala það að heilbrigðisstarfsfólk býr við í sjálfu sér tvöfaldan ótta núna. Það er annars vegar óttin við að smitast í vinnunum en þess að smitin eru nú gjarnan þá inn á heilbrigðisstofnunum og hinn óttin er að smita aðra, smita skjólstæðingana, sjúklingana, íbúana og jafnvel samstarfsfólk. Og þú getur rétt ímyndaðir hvernig fólki líður sem að mögulega fer eftir öllum settum leiðbeiningum, öllum reglum, vanda sig eins mikið og getur, en gæti eða jafnvel ber inn smit á þess að vita það inn á heimili sem að hefur þessar afleiðingar. Þannig að það kannski leiðir okkur að þeirri niðurstöðu að ef að samfélagið í heildsinni er ekki hérna grasserandi í koronaveirinu, þá er erfitt að halda heilbrigðisstofnunum fríum líka. Já. En nú stendur til að fara skima fyrir veirinu á Vestfjörðum í samstarfi við Íslenska erfðagreiningu. Hvenær ætlið að byrja? Við erum að stefna því að byrja á þriðjudag eða miðvikudag hér á Ísafirði og í kjölfari förum við til Patreksfjarðar. Mögulega náum við að skima líka í Bolungarvík. En við gerum þetta væntanlega Ísafjörður og Bolungarvík fyrst og svo Patreksfjörður seinna. Á Patreksfjörði og þar í Grend er minna smit eins og staðan er, þannig að það liggur ekki jafn mikið á því. Takk fyrir þetta, Gylfi Ólafsson á Ísafirði. Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn segir að efnahagslægðin af völdum COVID-19 verði sú mesta síðan í kreppinu miklu á fjórða áratug síðustu aldar. Fjármálaráðherrar Evrópusambandsríkjanna funda í kvöld til að reyna að ná langþráðum samningi efnahagsaðstoð úr sameiginlegum sjóðum sambandsins. Flestir ættu að vera farnir að gera sér grein fyrir því að COVID-19 faraldurinn hafi slæm áhrif á efnahagslífið. Hversu slæm þau verða er kannski óljósara. Þetta ræðir Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn á vorfundi sínum í næstu viku, en upphitunarræða forstjórans í dag gefur ákveðna mynd. We anticipate the worst economic fallout since the Great Depression. Hún býst við hægum viðsnúningi á næsta ári ef faraldurinn minnkar á seinni hluta þessa árs. En hún hvetur jafnframt til þess að huga sem fyrst að viðspyrnu. We must minimize the potential scarring effects of the crisis through policy action taken now. Fjármálaráðherrar Evrópusambandsríkjanna reyna þetta með áframhaldandi fundi í kvöld sameiginlegan efnahagspakka. Síðast strönduðu viðræðurnar á Hollendingum sem vildu ekki slaka á skilyrðum framlag úr stöðuleikasjóði Evrópusambandsins til Ítalíu og Spánar, þeirra ríkja sem eru verst sett. Óvíst hvernig það mál verður leyst. Þetta er ingewikkeld gesprek in Europa, waarbij wij solidair willen zijn met Zuid-Europa, waar we hebben ook een paar belangrijke overwegingen. Og hér er nýfrétt. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands sem hefur verið á sjúkrahúsi frá því á sunnudag vegna COVID-19 sýkingar, er nú laus úr gjörgæslu. Johnson hafði verið þar síðan á mánudag þegar hann fór að finna fyrir öndunar erfiðleikum og þurfti að fá súrefni. Undanfarna daga hafa borist betri fréttir af líðan hans og nú á sjöunda tímanum greindi talsmaður hans frá því að hann hefði verið færður frá gjörgæslu, af gjörgæslu, á almenna deild á St. Thomas sjúkrahúsinu. Tvær vikur eru síðan hann greindist með veiruna. Tekjur einkarekinna fjölmiðla hafa dregist saman 10%, segir fréttastjóri Stöðvar 2. Faraldurinn hefur gert slæmastöðu enn verri að mati lektors í blaða og fréttamennsku. Ja, fyrir einkarekna fjölmiðla þá verður þetta tvöfalt neðarástand. Það er auðvitað þetta neðarástand sem við erum að flytja fréttir af á hverjum degi og getum ekki dregið úr heldur allt það ef eitthvað er. Á sama tíma þá stöndum við í ákveðnu neðarástandi sjálf því að tekjur grundvöllurinn hann er að þarna upp þar að segja auglýsingarnar sem að við reiðum okkur á að þær eru að minnka verulega og það er talið í tugum prósenta. Á sama tíma hefur lestur og áhorf á fréttir og annað efni frá fjölmiðlum stór aukist. Og við bara einfaldlega stólum á það að fjölmiðlar haldi áfram að upplýsa okkur ástandið. Í Bandaríkjunum til dæmis, þar sem að fjölmiðlar eru líkt og hér, fyrst og fremst að reiða sig á auglýsingatekjur, þar hefur fjölmörgum blaðamönnum verið sagt upp eða settir í hlutastarf. Viljum við sjá það gerast hér? Í byrjun mánar samþykkti ríkisstjórn Danmerkur að veita tæplega 4 milljarða í styrki til fjölmiðla. Víðar hafa verið kynntar aðgerðir af svipuðum meiði, til dæmis í Noregi, Svíþjóð og á Írlandi.
Eitt sem að stjórnvöld geta gert er að gera ekki neitt. Annað sem þau geta gert er að virkja þetta fjölmiðla frumvarp sem er búið að leggja mikla vinnu í og það þarf ekki að finna upp hjólið hvað það varðar. Ef að það kæmist út úr nefnd þar sem það er sofandi núna, að þá myndi það muna miklu og svo er auðvitað hægt að fara í sértækar aðgerðir. Og kannski verður þetta til þess að okkur verður öllum ljósara, mikilvægi fjölmiðla og að fréttir það kostar að búa þar til. Þessi faraldur, hann hefur einfaldlega gert vonda stöðu enn verri og ég held að stjórnvöld hljóti að vera að skoða hvað er hægt að gera til þess að styrkja þeirra stöðu. Ég bara trúi ekki að þeirra. Það hefur samt ekki áhrif á það að við ætlum að standa okkar vakt sérstaklega í þessu neyðarástandi en það er ekki dauðvelt. Já, engar svona sértækar aðgerðir sem beinast að stöðu fjölmiðla hafa verið kynntar hér á landi. Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra, eru þær hluti að næsta aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar? Það sem ég vil benda á er að nú er til umfjöllunar frumvarp til þess að styðja við engarekna fjölmiðla, það fyrsta sem hefur komið fram. Og ég legg mikla áherslu á það að við kláruð þetta frumvarp, þar er búið að setja 400 miljónir til þess að styðja við einkarekna fjölmiðla. Ég veit til þess að nú er verið að skrifa nefndarálitið og þannig ég legg áherslu á að það klárist. Hins vegar er það svo að staða fjölmiðla, hún er mjög erfið allan heim. Á sama skapi er mikill lestur og fólk fylgist gríðarlega vel með, þannig að ég hef alltaf verið talskona þessa að styðja við einkarekna fjölmiðla og mun halda áfram að gera það. Þetta frumvarp hefur verið lengi í nefnd og það svona bendir ekkit kannski sérstaklega til þess að það verði samþykkt fljótlega. Formaður hérna allsherjarnefndar sagði í dag að pólitísk umræða ætti enn eftir að fara fram og eins og kom fram í fréttinni hérna á undan og fleiri sem sagt fjölmiðla fólk hefur miklar áhyggjur af stöðinni núna og vilja svona að þið bregðist við strax. Hverju svararðu því? Ég svara því til að þetta frumvarp er búið að vera til umfjöllunar. Allar gestakomur eru búnar hjá nefndinni og mér finnst mjög mikilvægt að við reynum að klára það. Ég útiloka hins vegar ekkit í þessu vegna þess að við vitum að fjölmiðla skipta mjög miklu máli að það sé gagnrýnin umræða og að við séum að ræða málefni líðandi stundar, sérstaklega á tímum farsóttar. Þannig að mér finnst mjög brýnt að við komumst til botns í þessu máli og við klárum þetta. Örstutilokin, hefur sjálf áhyggjur á stöðu fjölmiðla? Já, ég hef það og ég hef verið í sambandi við þá marga og ég skil mjög vel í hvað stöðu þeir eru. Við sjáum að auglýsingar tekju bara eins og víða, það tekju fall víða og stjórnvöld verða að taka til þess. Takk fyrir þetta, Lilja, og við látum svo loki hérna úr menntamálaráðuneytinu. Já, takk fyrir það, Ólöf Ragnarsdóttir. Þá förum við út í heim. Þriðjungur dauðsfalla vegna COVID-19 í Ástralíu er rakinn til farþega í skemmtiferðaskipi sem komu í land í Sydney þann 20. mars í trossi við bann stjórnvalda. Lögreglan í Ástralíu rannsakar nú hvers vegna næstum 3000 manns var hleypt frá borði þrátt fyrir bannið. Þegar skemmtiferðaskipið Ruby Princess kom á land 20. mars sagði það verið á ferðum Asíu. 2700 farþegum var hleypt frá borði en bann við komu skemmtiferðaskipa hafði tekið gildi nokkrum dögum áður. Þegar 200 úr áhöfninni veiktust var skipinu bannað að koma til hafnar og því var það fast á rúmsjó vikum saman þar til að fékk að koma til Port Kembla skammt frá Sydney á mánudag. Lögreglan réðist til inngöngu í skipið í gærkvöldi í þar til gerðum hlíðarfatnaði og lagði meðal annars hald á svarta kassa skipsins sem geymir upptökur af fjarskiptum. Rannsóknin beinist að því hvers vegna farþegarnir fengu að fara frá borði þrátt fyrir bannið og að nokkrir farþegar hefðu flensueinkenni. Stjórnvöld veittu sérstaka heimild til að þessi farþegar fengju að koma í land. We're collecting all of the information so the coroner can have an informed opinion. There is still a dual criminal investigation running in terms of the way we collect the evidence at the highest level. Yfir 600 þessara farþega hafa greinst með COVID-19 sem er 10% allra sem hafa greinst í landinu. 15 þeirra eru látnir sem er hátt í þriðjungur dauðsfalla í Ástralíu af völdum sjúkdómsins. Yfir 1000 úr áhöfninni eru enn í skipinu og fá ekki að fara frá borði nema í neyð. Búist er við að það verði í höfn í alltaf 10 daga. Horfur eru á að fjórði hver maður í Reykjanesbæ verði atvinnulaus þegar líður á apríl. Bæjarstjórinn segir slíkt atvinnuleysi einstæmi á síðari tímum. Þingmaður kjördæmisins segir að innspýting stjórnvalda í atvinnulífið miðist nær eingöngu við karlastörf.
Atvinnuleysi hefur aukist hratt að undanförnu vegna COVID-19 farsóttarinnar. Ríkisstjórnin hefur kynnt aðgerðapakka til að aðstoða fyrirtæki og einstaklinga, öll ferðaþjónusta er í frosti og flugsamgöngur til og frá landinu liggja nánast alveg niðri. Reykjanesbær og reyndar öll Suðurnes hafa orðið illa fyrir barðinu á ástandinu. Það er mjög mikið atvinnuleysi hérna núna vegna þess hversu stór flugvöllurinn er í rauninni í atvinnulífinu hér. Það 40% af veltu Suðurnesja í atvinnulífi og viðskiptum koma með einum öðrum hætti frá flugvöllunum. Ríkisstjórnin brást við þessu ástandi í upphafi vikunar með því að veita 4 milljarða til Isavia og flýta framkvæmdum á Keflavíkurflugvelli. Reiknað með að þessar aðgerðir skapi alltaf 125 störf á mánuði fram á mitt næsta ár. Það verður til þess að það er hægt að halda áfram með áætlanir sem var búið að gera en átt að fresta vegna þess að félagi verður fyrir tekjufalli og flýta öðrum og það auðvitað breytir einhverju. En þetta er að mestu kallastörf og það þarf að huga því að konur eru líka atvinnulausar á svæðinu. Þá samþykkti Reykjanesbær að auka framkvæmdur á árinu 460 milljónir króna, þannig að í heildina verður tæpum 1200 milljónum varð í framkvæmdir, auk 2 milljarða framkvæmda við Stapaskóla. Alltaf 25% atvinnuleysi er spáð í bæjarfélaginu í þessum mánuði og það segir Kjartan fordæmislegt hér á landi á síðari tímum. Aldrei, held ég á Íslandi, nei. Og kannski í einhverjum risa heimskreppum á síðustu öld út í heimi en aldrei hér. Ástandið er svipað víða á Suðurnesjum. Í Suðurnesjabæ, Sandgerði og Garði, búa rúmlega 2000 manns á vinnualdri og þar hefur farsóttin haft mikil áhrif. Ég geti trúið að það var eitthvað annað 100 manns hér í þessu sveitafélagi sem að hérna hafa mist störfin að hluta öllu leiti. Það má segja Reykjanesbær og nágranna sveitarfélög hafi farið í gegnum óvenju miklar sveiflur í atvinnulífi frá aldamótum vegna mikilvægis Keflavíkurflugvallar. Herinn fór fyrir 15 árum, svo reið fjármálakreppan yfir heiminn. Atvinnulífið rétti svo verulega á kútnum fyrir áratug með ferðamannasprengjunni en heimsfaraldurinn hefur enn og aftur snúið við þróuninni. Við ætlum að komast í gegnum þetta líka. Það mun taka tíma. Við sjáum að þetta sumar núna er sennilega úti hvað varðar ferðaþjónustu og mikla flugumferðum völlin. En það kemur dagur eftir þennan og við erum bara bjassin á okkur takist að lesa það. Rússnesk stjórnvöld hafa fordæmt tékka fyrir að fjarlægja umdeilda styttu af leiðtoga hins sovjeska rauðahers í seinni heimstyrjöldinni. Styttan hefur staðið í Prag í 40 árin vegna tíðra skemmdaverka á að flytja hann á safn. Styttan af Ivan Konev, leiðtoga hins sovjeska rauðahers sem frelsaði borgina undan oki nasista í lok síðari heimstyrjöldarinnar, var sett upp í Prag árið 1980. Margir hafa haft horn í síðu þessarar styttu því þessi sami Konev leiddi líka innrás sovjetmanna í gömlu Tékkoslóvakíu 1968 og brutu þar á bak aftur frjálslyndari öfl. Fyrir 2 árum var texta bætt við styttuna sem útskýrði þáttans í innrásinni og kunnu rússar tékkum litlar þakkir fyrir. Minnismerkið hefur ítrekkað orðið fyrir barðinu og skemmdarvörgum þar sem vísaðir í þessa þáttöku Konevs í innrásinni. Því hafa borgari völd reynt að finna styttunni annan stað. Začínalo být tohleto místo bezpečnostním rizikem, že tady vlastně čím dál tím častěji docházelo k takovým jako srážkám těch podporovatelů maršála Koněva s odpůrci. A to je jeden z důvodů, proč my jsme se rozhodli, že už nebudeme na ní čekat a že tu sochu necháme odvést, protože to hrozilo, že tady dojde skutečně dříve nebo později k nějakému incidentu. Bæði rússneska sendiráðið í Tékklandi og rússneska utanríkisráðuneytið hafa fordæmt flutninginn á styttunni. Yfirvöld í Prag ætla að koma henni fyrir á safni en koma í staðinn upp minnismerki til heiðus þeim sem frelsuðu Prag undan nasistum. Og þá að veðri, á morgun gengur lægð upp að landi með austanátt og rigningu og heldur hlýnandi veðri norðan en norðanlands verður bjart og stillt fram eftir degi. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Sturla Snær Snorrason var alveg við þröskuldin að komast inn í heimsbikarinn í Alpagreinum þegar allri keppni var aflýst vegna koronaveirunnar. Hjólreiðamenn í Belgíu deykir aðalausir og nota tæknina til að halda mót og keppa við hvern annan. Og fótboltamenn Malaga láta gott af sér leiða og eiga vikuleg myndbandsýmtöl við eldri borgara sem búa við einangrun vegna heimsfaraldursins. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta.
Landspítali hefur fengið að gjöf 140.000 sýnatökupinna og 17 gjörgæslu öndunarvélar. Þetta þýðir að spítalinn getur ráðið við svartsýnustu spárum fjölda COVID-sjúklinga í öndunarvél 27 í einu. Tvöfalt neyðarástand ríkir hjá einkareknum fjölmiðlum, segir fréttastjóri Stöðvar 2. Á sama tíma á eftirspurn aukist dragist tekjur saman 10%. Bæjarstjórinn í Reykjanesbæ segir að aldrei áður hafi mælst annað eins atvinnuleysi, en það stefnir í að fjórði hver maður verði án vinnu. Þingmaður segir aðgerðir stjórnvalda miðast við karlastörf. Þriðjungur dauðsfalla vegna COVID-19 í Ástralíu er rakinn til farþega á skemmtiferðaskipi sem komu í land í Sydney fyrir 3 vikum. Lögreglan rannsakar málið en bann við komu skemmtiferðaskipa var þá í gildi. Og Rússar hafa fordæmt yfirvöld í Prag fyrir að fjarlægja áratuga gamla styttu af sovjeskum herforingja. Tékkar segir það gert vegna óeirða og skemmtaverka. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á roof.is en við segjum þetta gott að sinni og vonum að þið hafið það sem allra best páskana. Verið sæl.